Moni nde dzulo tinanena kuti chombo cha anthu 10 crew 10 chanyamuka kupita ku space kukatenga Sunita Williams ndi Butch Wilmore, anthu awiri achana atsakamira mlengalenga acha. Apapa afika eti achitano confirm kuti afika ndipo awapeza ku International Space Station. Apopo ndi mmene chombo chinanyamuka chimapita, komano awaonetsa akufika kunena kuti alumikiza chombocho ndi International Space Station. Awakuluka awawa ndi Sunita ndi Butch apo asananyamuke chombo chawo mene ankanyamuka kumene, komano apapa no mmene crew ya SpaceX yatani yafika. Uyu tsitsi lake likuluka apayu akuvina wavala cha blue ndi Sunita Williams yo, enawo akufika ano alumikiza chombo ndi Space Station unoti afikako sopano. Kona Sunita akoneka akunyadilira akuvina pambalipa kunena kuti ulendo wa kunyumba watani wayandikira. Ndi afika apambana kufikako panopo no ntchito ono ndiyoti awatenge atani abwerere nawo pa Earth. Ndi muchatinanenera tikuitsata benkhani ndipo tipanga report. Matsitsi ukuluka mukudziwa kale kuti kulibe gravity chiti chose nchowuluka olo iwo sakhazikika pasi pokapoka adzira kugwirira chinthu amangowuluka, kulibe force yowapangitsa kuti akhale pansi kapena agwe pansi. Iyo ndi inali update chabe kuti anthu aja afika. Zikomo kwambiri.